יעצט האלט מען דף קי"ט עמוד א', און ווייטער לערנען דער וואס זעט א change אין די video background פון די פריערדיגע שיעור זאל וויסן, מען האט געלערנט א חלק נעכטן ביי רב סוחר וועבער אינדערהיים און היינט לערנט מען ביי מיר אינדערהיים, so there's a different background. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, און דערמאן די טעלעפאן sponsor רב שיע פאסטן לכבוד התורה ולומדיה. געשטאנען אין די משנה לגבי די חלקים וואס צלפחד, די טעכטער פון צלפחד האבן באקומען, ושהיה בכור נוטל פי שני חלקים, און די חלק פון חפר האט צלפחד געדארפט באקומען א double portion, so זיינע קינדער האבן באקומען די double portion. פרעגט די גמרא, ואמאי, פארוואס האט צלפחד באקומען א double portion א חלק פון בכור אין ארץ ישראל? לכאורה ווען ער איז געשטארבן, ראוי, ס'איז נאכנישט געווען זיינס, ס'האט געדארפט אנקומען ווען מ'קומט אריין קיין ארץ ישראל, און די גמרא האט נאכנישט געוואוסט די תירוץ אז ס'איז שוין געווען מוחזק as if they have it already ווייל די אייבערשטער האט צוגעזאגט, און לכאורה ואין הבכור נוטל בראוי כבמוחזק, א זאך וואס קומט אריין שפעטער באקומט נישט קיין בכור קיין פי שניים, פארוואס האבן די בנות צלפחד באקומען א double portion? אמר רב יהודה אמר שמואל, בנות צלפחד האבן טאקע באקומען א חלק פון בכורה נאר נישט אין די קרקע א double portion, נאר וואס דען, ביתדות אוהלים, די די posts פון די געצעלטן, די גרויסע נעגלעך וואס מען האקט אריין דארט אין די ערד וואס האלט די געצעלט אין פלאץ, און די אנדערע מטלטלין, דאס א זאך וואס איז מוחזק האבן זיי טאקע באקומען א double portion, אבער א זאך וואס איז נישט מוחזק די ארץ ישראל אליינס די קרקע, האבן זיי טאקע נישט באקומען קיין double portion. מתיב רבה האט רבה געפרעגט א קשיא פון א ברייתא. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט בנות צלפחד נטלו ארבעה חלקים, די טאכטער פון צלפחד האבן גענומען פיר חלקים, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ויפלו חבלי מנשה עשרה. so שטייט אז מ'האט גענומען 10 חלקים. די ווארט חבלי מיינט די שטריק. וואס האט מען גענוצט די שטריק? צו measure ן קרקע. זעט מען אז מ'רעדט יא פון די קרקע און זיי האבן באקומען א double portion פון דארטן as well. זאגט די גמרא אלא אמר רבה, זאגט רבה ארץ ישראל מוחזקת היא, ארץ ישראל איז שוין געווען מוחזק אפילו זיי האבן נאכנישט דארט געווען, אפילו פאר מ'איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל הייסט עס מוחזק, ווייל די אייבערשטער האט צוגעזאגט די ווארט פון די אייבערשטער איז חי וקיים אויף אלעמאל און ממילא האבן זיי באקומען א double portion. מיתיבי כ'דארף פרעגן א קשיא פון א ברייתא. אמר רב חידקא, דאס איז די famous רב חידקא, אונז ווייסט מען ס'דא סעודת רב חידקא, right? שבת דארף מען עסן פיר סעודות, דאס איז רב חידקא'ס שיטה, פארדעם איז דא אסאך וואס מאכן קידוש שבת נאכמיטאג און מ'עסט מזונות יוצא צו זיין סעודת רב חידקא. האט ער געזאגט, שמעון השקמוני היה לי חבר מתלמידי רבי עקיבא, צווישן די תלמידים פון רבי עקיבא איז געווען איינער וואס האט געהייסן רבי שמעון השקמוני, איז געווען מיינס א חבר, כך היה רבי שמעון השקמוני אומר, אזוי האט רבי שמעון השקמוני געזאגט. יודע היה משה רבינו שבנות צלפחד יורשות הן. משה רבינו האט געוואוסט אז די טאכטער פון צלפחד דארפן באקומען just like sons, אזוי ווי היות ער האט נישט קיין זון גייען זיי באקומען. אבל לא היה יודע ער האט נישט געוואוסט אם נוטלות חלק בכורה אם לאו, אויב די חלק פון די בכור וואס די טאטע דארף נעמען פון חפר טאמער ער דארף באקומען א double portion אדער נישט. הראיה היתה פרשת נחלות ליכתב על ידי משה. really די גאנצע שאלה פון נחלת פון די בנות צלפחד, ווען נישט די בנות צלפחד קומען פרעגן די שאלה, וואלט משה רבינו אליינס פארגעלערנט די הלכות. די אייבערשטער האט געוואלט ס'זאל זיין אין די תורה, ס'וואלט געווען אין די תורה. אלא שזכו בנות צלפחד ונכתבו על ידן, זיי האבן זוכה געווען אין זייער זכות, זיי זענען געווען חשוב'ע מענטשן, און ממילא אין זייער זכות האט מען עס געשריבן אויף זייערע נאמען, אבער אפילו אן דעם וואלט עס אויך געווען mentioned אין די תורה. יעצט חוץ פון דעם, ויודע היה משה רבינו שהמקושש במיתה. משה רבינו האט אויך געוואוסט די הלכה איז אז דער דער מקושש whatever it was ס'דא דריי מהלכים אין די גמרא וואס ס'איז געווען, איין איין שיטה האלט איין שיטה האלט אז ס'איז געווען מעמר ער האט צוזאמגענומען צופלויגענע העלצלעך, די צווייטע האלט אז ס'איז געווען א הוצאה ער האט גענומען אפגעריסענע העלצלעך ד' אמות אין רשות הרבים, די דריטע שיטה האלט אז ס'איז געווען קוצר ער האט אפגעריסן די העלצער פון די בוים, אבער either way ס'איז קלאר געווען אז ער איז חייב מיתה. שנאמר מחלליה מות יומת א אפענע פסוק, אבל לא היה יודע באיזה מיתה ימות, ער האט נישט געוואוסט אין וועלכע סארט מיתה ער גייט שטארבן, די פסוק זאגט טאקע ויקריבו אותו המוצאים אותו מקושש עצים אל משה ואל אהרן, די וואס האבן אים געטראפן האבן גענומען דעם מקושש און מען האט אים געברענגט צו משה און אהרן ואל כל העדה, ויניחו אותו במשמר מען האט אים אריינגעלייגט אין תפיסה, כי לא פרש מה יעשה לו מען האט נישט געוואוסט וואס וואס מען גייט טון צו אים, so ס'איז געווען קלאר אז ער גייט האבן מיתה, זיי האבן נאר נישט געווען געווען מסופק צו ער גייט באקומען די הארבע מיתה פון סקילה אדער די לייטער מיתה פון חנק, so אויף דעם האט מען אים אריינגעלייגט אין תפיסה. הראיה היתה פרשת מקושש שתכתב על ידי משה, ווען נישט די מעשה פון די מקושש וואלט וואלט משה די אייבערשטער אליינס געשריבן, משה רבינו וואלט עס געשריבן על פי השם וואלט עס אריינגעשריבן אין די תורה, אלא שנתחייב מקושש ונכתב על ידו, און די מקושש איז געווארן מחיוב דורך די מעשה וואס ער האט געטון און ממילא האט מען עס געשריבן על ידו, וואס הייסט וועגן אים, ללמדך דיר צו לערנען, קי"ט עמוד ב' שמגלגלין זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב. so די דין הירושה אז די זון די קרובים ירש'נען איז א זכות. דאס איז די dream פון יעדע טאטע אז נאך זיין 120 זאל עס אריבערגיין צו די משפחה, ס'זאל בלייבן ביי די משפחה, דאס איז א זכות. so דאס איז געקומען דורך די בנות צלפחד. פארוואס איז געווען א זכות? ווייל זיי זענען געווען צדיקים, און ממילא אין זייערע צדקות האט מען מגלגל געווען זכות, דאס איז די דין פון ירושה. על ידי זכאי ווייל זיי זענען געווען צדיקים. מצד שני, די חיוב סקילה פון א מחלל שבת איז א חוב, ווייל סקילה איז א הארבערע עונש מער פון חנק. דאס האט מען געשריבן דורך די מקושש וואס ער איז געווען חייב, מגלגלין חוב על ידי חייב. אינטערעסאנט, אונז האבן שוין געשמועסט אז אז לויט איין דעה איז דער מקושש געווען צלפחד, קומט אויס די חיוב פון צלפחד און די טעכטער די זכאין, די זענען געווען א זכות, זענען געווען פון איין מעשה. די מהרש"א ברענגט צו צו א תרגום יונתן אז really דער מקושש האט אינזין געהאט לשם שמים, ער האט געוואלט ווייזן, ווארפן א פחד אויף די גרויסע איסור פון חילול שבת אז ס'איז בסקילה, און ער האט ממש אינזין געהאט לשם שמים. so based אויף דעם שטימט זייער גוט די אז די חז"ל רופן אן זיינע יורשים מגלגלים זכות על ידי זכאי, דאס הייסט דאס וואס די יורשי המת ירש'נען זייער קרובים איז א זכות סיי פאר די יורש און סיי פאר די מוריש, פאר דער וואס געבט עס פאר זיי, דאס הייסט די טאטע, צלפחד ער האט עס זיי געגעבן, קומט אויס די מקושש האט אויך געהאט א זכות אז די יורשים זאלן אים ירש'נען, קומט אויס אז מען האט מגלגל געווען א חוב פאר אים, אבער סוף כל סוף איז עס אויך געווען עפעס א זכות דורך זיינע מעשים, די מעשה העבירה, ווייל די מחשבה איז געווען לטובה האט ער זוכה געווען ס'זאל קומען צו אים as well. זאגט אבער די גמרא, יעצט ואי סלקא דעתך ארץ ישראל מוחזקת, אויב דו גייסט וועלן זאגן אז ארץ ישראל הייסט שוין מוחזק ווייל די אייבערשטער האט אזוי געהייסן, אפילו די יוצאי מצרים זענען שוין געווען מוחזק אין דעם, מאי קא מסתפקא ליה, וואס איז געווען, וואס האט משה געהאט א ספק, ס'איז פשוט אז ס'דארף אנקומען צו די בנות צלפחד אפילו די חלק פון בכורה, אויב די יוצאי מצרים זענען שוין מוחזק אין דעם, פארוואס זאלן זיי נישט באקומען א double portion אלץ א בכור? זאגט די גמרא, ההוא גופא קא מסתפקא ליה, דאס איז actually געווען די ספק וואס משה רבינו האט געהאט, הייסט ארץ ישראל מוחזק ביי די יוצאי מצרים אדער נישט? דאס איז געווען די ספק פון משה. ווי זעהסטו די ספק? דכתיב שטייט אין פסוק וועגן ארץ ישראל, ונתתי אותה לכם מורשה אני ה'. so משה רבינו האט געהאט א ספק די ווארט מורשה מיינט עס ירושה היא לכם מאבותיכם אז ארץ ישראל איז א ירושה פון די עלטערן וואס זיי האבן שוין באקומען ארץ ישראל זיי זענען שוין מוחזק אין דעם ווען מען איז ארויסגעגאנגען פון מצרים, או דילמא אדער קען זיין שמורישין, זיי האבן נאר די זכות עס איבערצוגעבן צו די קינדער, ואינן יורשין, אבער נישט אז זיי אליינס האבן עס געירשנט. דאס הייסט די יוצאי מצרים זענען נישט מוחזק נאר זיי האבן א זכות אז זייערע קינדער גייען עס באקומען. דאס איז געווען די שאלה פון משה רבינו. ופשיט ליה לתרווייהו, תרווייהו און האט ביידע פושט געווען אז ביידע זענען גערעכט. די פסוק מיינט סיי ירושה לכם, זיי אליינס גייען עס ירש'נען מאבותיכם, חוץ פון דעם דאס איז פשוט פשט אז מורישין, די פשוט'ע זאך אז זיי גייען עס איבערגעבן פאר זייערע קינדער ואינן יורשין אבער זיי אליינס גייען עס נישט ירש'נען. והיינו דכתיב מען לערנט עס ארויס פון א פסוק תביאמו ותטעמו בהר נחלתך מען זאגט עס אין די שירה תביאנו אז ער גייט אונז ברענגען די יוצאי מצרים אליינס לא נאמר שטייט נישט אין פסוק אלא נאר וואס דען תביאמו מען גייט זיי ברענגען צו די הר השם מלמד שמתנבאין ואינן יודעין מה מתנבאין, זיי האבן טאקע געזאגט די שירה, זיי האבן נישט געוואוסט וואס זיי זאגן, אבער דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט כאילו א נבואה subconsciously וואס זיי האבן געזאגט, not knowing what they're saying. קומט אויס סוף כל סוף, ארץ ישראל איז שוין געווען מוחזק פארדעם ביי די יוצאי מצרים, אבער משה רבינו איז נישט געווען קלאר טאמער ס'איז אזוי. שטייט ווייטער ביי די בנות צלפחד, ותעמודנה לפני משה ולפני אלעזר הכהן ולפני הנשיאים וכל העדה. so ס'איז זייער אינטערעסאנט, מ'איז געווען ביי משה, אלעזר, די נשיאים און גאנץ כלל, די גאנצע געמיינדע, גאנץ כלל ישראל. אפשר עמדו לפני משה וכו', און נאכדעם זענען זיי געגאנגען פאר אלעזר, ולא אמרו להן דבר, משה רבינו, מען האט געפרעגט משה, ער האט נישט געוואוסט וואס צו ענטפערן, ועמדו לפני הנשיאים, איז געגאנגען פאר די נשיאים, און ולא אמרו, ולא, נאכאמאל, אפשר עמדו לפני משה וכו', משה און אלעזר זענען דארט געזעצן, ולא אמרו להן, משה און אלעזר האבן זיך נישט געקענט קיין עצה געבן. דבר. ועמדו לפני הנשיאים זענען געגאנגען פאר די נשיאים, און נאכדעם וכל העדה צו פרעגן א תשובה, אויב משה רבינו האט נישט געהאט די תשובה, וויאזוי זאל אלעזר, אלעזר'ס information איז אלעמאל געקומען פון משה רבינו, so טאמער משה האט נישט ענטפערט, וואס פארוואס מיינסטו אלעזר האט עס? און טאמער זיי האבן עס נישט, וויאזוי זאלן עס די נשיאים האבן? טאמער די נשיאים האבן עס נישט, וויאזוי זאל עס די גאנצע געמיינדע האבן? so האלט רבי יאשיה אלא סריס המקרא ודרשיה דרש'נט די פסוק אויף א אנדערע סדר, אז קודם זענען זיי געגאנגען צו די העדה, נאכדעם איז מען געגאנגען צו די נשיאים, און נאכדעם איז מען געגאנגען צו אלעזר, נאכדעם צו משה רבינו, דברי רבי יאשיה. איי פארוואס אין די פסוק כאפט מען עס אן אויף די סדר, קודם משה, אלעזר, נשיאים און עדה, ווייל מען וויל קודם שרייבן די חשוב'ע רעכנט מען אויס ערשט, אזוי לערנט דער רשב"ם, ממילא פאר דעם האט מען ערשט געשריבן אין פסוק משה ערשט, but really די סדר הדברים איז געווען קודם די עדה, נשיאים, אלעזר, משה. אבא חנן אמר משום רבי אליעזר, בבית המדרש היו יושבין, משה, אלעזר, נשיאים און די עדה זענען אלע געזעצן דארטן אין בית מדרש, והלכו ועמדו להן לפני כולן, זיי האבן געפרעגט די שאלה אין front פון יעדע איינע, און ממילא מען האט געגעבן כבוד פאר די תלמידים אין front פון די רעבעס, אין front פון יעדע איינע, so זיי האבן really געמיינט צו פרעגן משה רבינו די שאלה, נאר מען האט אפגעגעבן כבוד פאר די אנדערע רבנים, מען האט געלייגט די שאלה אין front פון יעדע איינע. אבער מאי קא מיפלגי, וואס איז די סברת המחלוקת? מר סבר, אבא חנן האט געהאלטן חולקין כבוד לתלמיד במקום הרב, אז מען קען געבן כבוד אפילו ער איז סאך קלענער ווי די רבי, מען קען אים געבן כבוד אין front פון די רב, פארקערט ס'איז כאילו א כבוד פאר די רב אז זיינע תלמידים זענען אזוי גרויס אז מען פרעגט זיי שאלות, imagine די רב זכרונו לברכה זיצן ביים טיש און מען פרעגט א שאלה אין הלכה וואלט ער זיך אויסגעדרייט צום דיין און געפרעגט וואס האלט די דיין וועגן דעם, ס'איז א כבוד פארן רב אז מען פרעגט די שאלה פאר די דיין. און מר סבר רבי יאשיה האט געהאלטן אין חולקין מען געבט נישט קיין כבוד אין front פון די רב, ס'איז א פחיתות הכבוד מען זאל פרעגן די רב אין front מען זאל פרעגן די דיין אין front פון זיין תלמיד דער רב, און ממילא האט ער געהאלטן אז מען קען נישט לערנען אז בנות צלפחד האבן געפרעגט די שאלה צו משה און תלמידים בשעת יעדער איינער זיצט צוזאמען, נאר מען האט געפרעגט אויף א פארקערטע סדר, זאגט אבער די גמרא והלכתא חולקין, הלכה למעשה מען קען יא פרעגן מען קען געבן כבוד פאר א תלמיד אין front פון די רב, והלכתא זאגט די גמרא א אנדערע פסק, אין חולקין מען געבט נישט קיין כבוד פאר די תלמיד אין front פון די רב. פרעגט די גמרא לכאורה די צוויי פסקים, קשיא הלכתא אהלכתא לכאורה sound עס ווי א סתירה, אדער געבט מען כבוד פאר די רב פאר די תלמיד אין front פון די רב, אדער נישט. זאגט די גמרא הלכתא אהלכתא לא קשיא איז נישט קיין סתירה, הא די הייליגע אז וואס מען לערנט אז מען געבט כבוד פאר א תלמיד אין front פון די רב רעדט זיך דפליג ליה רבי יקרא אז דער רבי אליינס געבט כבוד פאר די רב אזוי ווי מען האט פריער געשמועסט מען געבט פארן דיין אין front דער רב אליינס געבט כבוד פארן דיין קען מען געבן פאר די דיין אין front פון די רב און ס'איז נישט קיין בושה. הא די די חלק וואס האלט אז מען געבט נישט קיין כבוד פאר די תלמיד אין front פון די רב דלא פליג ליה רבי יקרא אז דער רבי אליינס געבט אים נישט קיין כבוד טאר מען עס נישט טון אין front פון זיי. מילא די בנות צלפחד האבן געקענט געבן כבוד פאר יעדע פאר אלע תלמידים פון משה רבינו, ווייל משה רבינו אליינס האט זיי געגעבן כבוד, מילא it's not a issue, און גאנץ כלל ישראל האט געזען ער געבט כבוד האבן זיי אויך געגעבן כבוד, it wouldn't be a issue. so ס'איז אלעמאל די מענטשן וואס פאסט נישט צו פרעגן די קליינע דיין די הלכה, נאר זיי דארפן אלעמאל גיין צו די גרעסטע דיין, די גרעסטע רב אים דארף מען פרעגן. אבער משה רבינו האט געוואלט כל דבר הקשה יביאן אלי, די גרינגע זאכן זאל מען פרעגן די local דיינים, אבער עס איז אלעמאל דא דער נודניק וואס דארף פרעגן. איינער פון די גרויסע רבנים האט, א אייניקל האט דערציילט אז די יאר א שעה פאר יום כיפור, א שעה פאר כל נדרי, האט איינער אריינגערופן גאר א וויכטיגע שאלה, ער האט געדארפט פרעגן די די main דיין, די main רב האט ער געדארפט פרעגן די שאלה, וואס איז? ער מאכט חתונה אין חודש אדר, און איינע פון די שבע ברכות גייט אויסקומען אין תענית אסתר, וויל ער וויסן טאמער די חתן און כלה גייען דארפן פאסטן, ס'איז געווען גאר וויכטיג ערב יום כיפור א שעה פארן זמן דארף ער וויסן די הלכה, דאס איז א זאך וואס any בחור לכאורה האט געקענט פרעגן האט געקענט פרעגן האט געקענט פסק'נען, somehow ס'איז אלעמאל דא מענטשן וואס דארפן פרעגן פון די אבי אבות די שאלה אליינס. תנא, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, בנות צלפחד, חכמניות זענען געווען קלוגע פרויען, דרשניות האבן געקענט לערנען תורה, דרשניות וצדקניות זענען געווען צדקניות, און די בן יהוידע זאגט עס איז אלץ מרומז אין די ווארט צלפחד אין די נאמען צלפחד, די ראשי תיבות פון צלפחד איז פאר לבנותיו, חכמניות, דרשניות, און צדקניות, ס'איז אלץ מרומז אין די ווארט צלפחד. ווי זעהן מיר חכמניות זענען זיי געווען קלוגע מענטשן? שלפי שעה דיברו, זיי האבן גערעדט א זאך וואס משה רבינו האט געלערנט דעמאלס אין ישיבה אין בית מדרש, זיי האבן געפרעגט א שאלה וואס איז געווען צוגעפאסט צו די לימוד. דאמר רב שמואל בר רב יצחק מלמד שהיה משה רבינו יושב ודורש בפרשת יבמין, משה רבינו איז געזעצן און ער האט געדרשנט דעמאלס אין די פרשה פון יבמות, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, כי ישבו אחים יחדיו, ס'זאלן זיין צוויי ברידערס וואס זיצן צוזאמען אין דער וועלט, ומת אחד מהם, איינער פון זיי וועט שטארבן, ובן אין לו, ער האט נישט קיין זון, לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר, זאל זיין פרוי נישט גלייך גיין חתונה האבן צו א פרעמדער מאן, נאר וואס דען, יבמה יבוא עליה, איר יבמה זאל קומען וואוינען מיט איר, ולקחה לו לאשה, ויבמה און ער זאל איר מייבם זיין. לערנט אונז די תורה, האט משה רבינו געזאגט, אז אפילו ער האט נישט קיין זון, נאר ער האט א טאכטער, איז זי אויך פטור פון מייבם זיין. אמרו לו, זענען די בנות צלפחד געקומען און געפרעגט א קשיא, אם כבן אנו חשובין, אויב דו זאגסט די פאקט אז ס'דא א טאכטער, אונז זעמיר גערעכט אזוי ווי א זון, דעמאלס וואלט די מאמע נישט געדארפט האבן קיין יבום, תנו לנו נחלה כבן, זאלן אונז באקומען א נחלה אזוי ווי א בן, אויב אונז האמיר די כח צו פטר'ן די מאמע פון יבום, אז די פעטער דארף נישט מייבם זיין, קומט אונז א חלק אזוי ווי א זון, ואם לאו, אויב אונז האמיר נישט א הלכה אזוי ווי א זון לגבי נחלה, דעמאלס תתייבם אמנו, זאל אונז מאמע זיין מחיוב פאר יבום מיט אונזער פעטער. ס'האט מיד משה רבינו געזען ס'איז א ערנסטע קשיא, ויקרב משה את משפטן לפני ה', משה רבינו האט געברענגט די קשיא פארן אייבערשטן. so זעה איך זיי זענען געווען חכמניות, זיי האבן געברענגט א שאלה וואס איז געווען מעניין לעניין, די זאכן וואס משה רבינו האט געלערנט האט מען זיי געפרעגט א קשיא. דרשניות זענען ווי אזוי זעהט מען אז זיי האבן געקענט לערנען, שהיו אומרות, זיי האבן געזאגט צו משה רבינו, אילו היה בן, טאמער ער וואלט געהאט א זון, לא דיברנו וואלטן אונז נישט געהאט קיין קשיות וואלטן אונז גארנישט גערעדט. so זיי האבן פארשטאנען אז א זון קומט פאר א טאכטער לגבי נחלה, even though מ'לערנט עס ארויס פון א דרשה. so שטייט דאך והתנחלתם אותם לבניכם אחריכם לרשת אחוזה, דרש'נט מען לבניכם אדער ולא לבנותיכם. אדער ס'דא א סברה אז טאמער אז דאס וואס א טאכטער ירש'נט ברענגט אז מ'זאל מיסב זיין די נחלה צו א צווייטע שבט, על כל ממילא פאר דעם איז עס נישט appropriate, אבער על כל פנים זיי האבן געקענט גוט לערנען, זעהט מען זיי האבן געקענט לערנען. והתניא איז דא א צווייטע גירסא ווי מ'זעט זיי האבן געקענט לערנען, זיי האבן געזאגט אז ווען ער וואלט געהאט א בת לא דיברנו. ווען ער האט א טאכטער וואלטן אונז גארנישט גערעדט. נא לכאורה ווי אזוי קען מען בכלל לערנען פשט אין דער ברייתא? די מקשן אליינס ווייסט נישט ווי אזוי מען קען לערנען דער ברייתא. אמר רבי ירמיה, סמא מכאן בת, מוזט ארויסנעמען דער גירסא אז טאמער עס וואלט געווען א טאכטער מוז מען ארויסנעמען, ווייל it doesn't make sense, זיי זענען דאך אליינס געווען טעכטער. אביי אמר, אביי זאגט אפילו היו בת לבן, דאס הייסט ווען ער וואלט געהאט א זון, אפילו דער זון לעבט נישט יעצט, אבער ער האט איבערגעלאזט א טאכטער לא דיברנו וואלטן אונז אויך נישט גערעדט. so זעהן מיר אז זיי האבן געקענט זיי האבן געקענט גוט לערנען. צדקניות הן, ווי זעהן מיר זיי זענען געווען צדקניות? שלא נישאו אלא להגן להן, זיי האבן נאר חתונה געהאט צו איינער פון זייערע שבט, אפילו עס איז אנגעקומען שווער, האבן זיי נאך אלץ זיך צוריק געהאלטן פון חתונה האבן מיט די ערשטע מאן, נאר זיי האבן געווארט חתונה צו האבן דווקא מיט איינער פון יענע שבט. תנא רבי אליעזר בן יעקב, האט רבי אליעזר בן יעקב געלערנט אין א ברייתא, אפילו קטנה שבהן, די יונגסטע פון זיי, לא נישאת, האט נישט חתונה געהאט פחותה מארבעים שנה, זיי האבן אלע געווארט פאר די צו טרעפן א מאן פון יענע שבט, און זיי האבן קיינמאל נישט חתונה געהאט פאר די פערציג יאר. פרעגט די גמרא איני, וויאזוי קען זיין זיי האבן געווארט ביז די פערציג אדער מער, לכאורה it's not appropriate, והאמר רב חסדא, נישאת פחותה מבת עשרים, א פרוי וואס האט חתונה פאר די צוואנציג, יולדת עד שישים, קען זי האבן קינדער ביז די זעכציג יאר. טאמער הייבט זי אן אבער בת עשרים פון צוואנציג ווייניגער ווי פערציג, from twenty to forty, יולדת עד ארבעים קען זי געבוירן ביז די פערציג. but בת ארבעים, איינער וואס הייבט נאר אן האבן קינדער האט נאך חתונה ביי די פערציג, שוב אינה יולדת גייט זי שוין נישט האבן קיין קינדער. so וויאזוי קען זיין אז די בנות צלפחד האבן געווארט ביז די פערציג at least פערציג, זיי קענען דאך נישט האבן קיין קינדער. אלא נאר וואס דען, מתוך שצדקניות הן היות זיי זענען געווען הייליגע פרויען צדקניות, נעשה להן נס כיוכבד, איז געשען צו זיי א נס פאר יוכבד אז זיי האבן געהאט קינדער זייער שפעט, מ'וועט באלד זען אין די גמרא אז יוכבד האט געהאט משה רבינו ווען זי איז געווען 130 יאר אלט, זענען זיי געווען בטוח אז היות זיי טוען די ריכטיגע זאך, זיי גייען האבן קינדער זייער זייער שפעט. ווי זעהן מיר אז יוכבד איז געווען 130 יאר אלט? דכתיב שטייט אין פסוק, וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. און דאמאלס איז משה רבינו געבוירן געווארן, און עמרם און יוכבד האבן חתונה געהאט, און משה רבינו איז געבוירן געווארן. קכ עמוד א'. פרעגט זאגט די גמרא, ואפשר בת מאה ושלושים שנה קען דען זיין אז איז געווען 130 יאר אלט וקרא לה בת? לכאורה וואלט די פסוק איר געדארפט אנרופן א אשה, אשה מיינט א mature woman, בת לכאורה רעדט וועגן א מיידל, פארוואס רופט מען איר אן א בת? נאר וואס דען, יוכבד איז טאקע געווען אלט 130 יאר. דאמר רב חמא בר חנינא, די זיבעציג נפשות פון יעקב וואס זענען אראפגעקומען קיין מצרים, די number seventy איז געווען זי יוכבד בת לוי, שהורתה בדרך, זי איז טראגעדיג געווארן אויפן וועג, ונולדה בין החומות, זי איז געבוירן געווארן ממש ווען מ'איז אריינגעקומען ביי די border פון מצרים. וויאזוי ווייסט מען דאס? דכתיב שטייט אין פסוק, אשר ילדה אותה ללוי במצרים, די געבוירן איז געווען אין מצרים, לידתה במצרים, אבער והורתה, די טראגעדיג ווערן, שלא במצרים, איז נישט געווען אין מצרים. so אויב יוכבד איז געבוירן געווארן בשעת מ'איז אנגעקומען קיין מצרים, מוז זיין איז שוין דעמאלס אלט געווען 130 יאר אלט. וויאזוי ווייסט מען? ווייל ווי לאנג איז מען געווען אין מצרים total? two ten. משה רבינו איז געווען אלט ווען ער איז ארויסגעגאנגען פון מצרים? 80 יאר. so two ten minus 80 איז one 30 ווייסט מען אז יוכבד איז דעמאלס אלט געווען 130 יאר. דא ואמאי קרי לה בת, פארוואס טאקע רופט אן די פסוק יוכבד איז געווען 130 יאר אלט, פארוואס רופט אן די תורה יוכבד בת? אמר רב יהודה בר זבידא מלמד, זעהט מען פון דעם שנולדו בה סימני נערות, ס'איז צוריק געקומען די סימני נערות, נתעדן הבשר, די פלייש איז געווארן אנגעפילטע פלייש, נתפשטו הקמטין, די creases זענען אוועק געגאנגען, וחזר היופי למקומו, די שיינקייט איז צוריק געקומען. שטייט אין די תורה ויקח את בת לוי, ווייל לכאורה ויקח מיינט ער האט זי מקדש געווען, which sounds ס'איז געווען די ערשטע מאל, ווייל דא ווייסט מען אז עמרם האט שוין חתונה געהאט מיט איר די צווייטע מאל, זי האט דאך שוין געהאט מרים און אהרן פון פריער, ויחזור מיבעי ליה וואלט די פסוק געדארפט זאגן ויחזור ויקח, נישט ויקח which sounds like it was the first time, אמר רב יהודה בר זבידא, מלמד שעשה לה מעשה ליקוחין, ער האט געמאכט א קידושין similar צו די ערשטע מאל, כאילו ס'איז די ערשטע חתונה, היינט וואלט מען געזאגט ער האט געהאלטן גאנצע זיבן שבע ברכות, וואס הייסט שהושיבה באפריון, מ'האט זי אריינגעלייגט אין די chariot וואס מ'טראגט אן, מ'האט געטראגן די כלות וואס זענען געווען א בתולה האט מען געטראגן אויף אזא וואגן אן קיין פערד אויף די פלייצעס פון די מענטשן, ואהרן ומרים משררין לפניה און אהרן און מרים האבן געזינגען אין front פון איר. ומלאכי השרת אומרים, די מלאכי השרת האבן געזאגט די פסוק אין תהלים, אם הבנים שמחה, אז יוכבד פרייט זיך צוזאמען מיט די קינדער אהרן און מרים, אויף דעם וואס דער מושיען של ישראל וועט געהאלפן ווערן, ער וועט געבוירן ווערן דעמאלס. On that note, א גוטן מועד, have a wonderful day, א גוט יום טוב, and thank you for listening.